Amigokuna amaña waqaychu waqayniykita tukurullanqañam waqayniykita tukurullanqañam. Señor, kay pachallapi waqastin purichkanki, kay mundollapi waqastin purichkanki, waqayniykita tukurullanqañam. Gloria a Dios, aleluya. Tukurullanqañam. ¿Verdad, hermanos? Kaypi qawarinchik wasinta. Hermanos míos, huk hatun testimoniopaq hinam kay wasi. Kananmi, hermanos, aychapi pensaniku. De repente kay aychapi kanan pensaspa, hermanos, iskay wata ima qispichichwan. Pero Tayta Dios, hermanos, 9 díaspi kay wasita sayariykachirqa, hermanos, techo y todo. Gloria a Jesús. Pastorkuna amaña waqaychu. Sí, Jesús. Obrerokuna amaña waqaychu. Waqayniykita tukurullanqañam. Waqayniykita tukurullanqañam. Gloria a Jesús. Vamos, Pastor Valeriano. Aleluya. ¿Verdad que hay, hermanos, verdad? Congregacionpa kuyakuynin. Kaypim, hermanos, chiripipas, wayrapipas. Pastor, hermanos, convocaykun a la iglesia Tenoti. Ayunopipas tarikuyaniku, hermanos. Gloria a Dios. Yapamanta niykusun, a ver, vamos. Aleluya. Pastorkuna. Sí, Señor. Gloria a Jesús. Aleluya. Gloria a Dios. Kaypi hermananchik nin, hermananchik pastorapa sayaykunman ladunpi nispa. Es cierto, hermanos. ¿Verdad, hermano? Maypita hermananchik pastora tarikun. Pasaykamuy, mamá. Gloria a Dios, aleluya. Siga adelante, hermano siervo. Gloria a Dios. Kay pachallapi waqastin purichkanki. Kay mundollapi waqastin purichkanki. Kay pachallapi. Waqayniykita tukurullanqañam. Waqayniykita tukurullanqañam. Gloria a Jesús. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Kaymi, hermano, verdaderamente Dios Taytapa fiesta. Maynataraq Tayta Dios kusikun, hermanos. Churinkunata kay desierto urqunpi qawaspa. Manam pipas pensarqachu, hermanos, kaypi Dios Tayta alabananchikta. Pero ha habido un propósito de Dios, aleluya. Gloria a Dios, sí, Señor. Aleluya. Gracias, amado Espíritu Santo. Gracias, amado Dios. Santo Dios, aleluya. Sí, Señor, aleluya. Hay que pastor la verdad, hermanos míos. Congregación. Manañarichu iskay kimsa culturaspi, hermanos, waqan. Pero, hermanos míos, kay waqaykunaqa tukurunqañam llapallan pastores, obreros. Kay pachallapi waqastin purichkanki. Kay mundollapi waqastin purichkanki. Waqayniykita tukurullanqañam. Waqayniykita tukurullanqañam. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, verdad, hermanos. Kaymi ukuyakuy. Este es el amor. Gloria a Dios, aleluya. Pastorninchikta kuyaspaqa, hermanos, kikin Tayta Diostas kuyachkanchik. Kaykaya fallakuranchik pastorninchikta tal vez. Pero ojalá tarde momento chayaykamuchkan asuykuspapas abrazaykunanchikpaq. Gloria a Dios, aleluya. Sí, Señor. Bendito Dios. Aleluya. Sí, Señor. Kay pachallapi asti purichkanki, kay mundollapi asti purichkanki. Aleluya. Waqayniki tukurunanpaq, waqayniki chinkarunanpaq. Chayllachu kanman. Kachkaraq, hermanos. Kay pachallapi Gloria a Dios, asti aleluya. purichkanki, kay Asuykuspa abrazaykuchun, hermanos. Sigue adelante, pastor, nispa niykuchun, hermanos míos. Waqayniki Gloria a Dios, aleluya. tukurunanpaq, waqayniki Santo Dios. chinkarunanpaq.